Faicinn, is fàilte chridheil oirbh. Agus, tha mi dìreach a' faicinn rudeigin air an sgrìn. So, tha mi a' dol air adhart gu na dealbhan agam, presentation, so. A bheil sibh a' faicinn, Nicola, a bheil sibh a' faicinn an slide? Ceart gu leòr, glè mhath. So, tha sinn a-mach an t-seachdain seo air aithneachadh is cleachdadh feamainn is lusan a' chladaich, agus bidh mi a' toirt sùil gu sònraichte air a bharrachd air aithneachadh na feamainn, cleachdadh na feamainn agus lusan eile cuideachd, oir saoilidh mi gu bheil goireas ann an sin a tha air leth againn ann an Alba, gu sònraichte air taobh an iar na Gàidhealtachd. Agus tha mi airson dol air adhart gu dìreach cuid de lusan a' fàs air a' chladach gun a bhith ro fhaisg air an t-sàl fhèin, agus 's e, chan e feamainn a th' annta ach lusan flùranach sa chuid mhòr dhiubh co-dhiù. So, brisgean anns a' chiad dol a-mach. Dìreach feadhainn dhiubh, brisgean, tha sin uabhasach fhèin cudromach, saoilidh mise, ann an dualchas na Gàidhlig, an dualchas nan Gàidheal. Bidh cuid a' gabhail curran earraich air, ach gu seachd àraidh tha e air aithneachadh mar seachdamh aran nan Gàidheal, no seachdamh aran a' Ghàidheil. Agus tha sin a' ciallachadh gun robh seachd diofar rudan a bhiodh daoine a' cleachdadh anns an t-seann aimsir airson aran a dhèanamh. Agus bha brisgean ann am measg a h-uile càil eile. Nise, 's e lus-fhiadhain a th' ann am brisgean, no silverweed ann am Beurla. Agus bha e uabhasach cudromach aig amannan nuair a bha gort ann, no nuair a bha ùpraid air choreigin ann, nuair a bha na fuadaichean ann, bha daoine a' cleachdadh a' bhrisgein gu ìre. 'S iad na freumhaichean a tha daoine a' cleachdadh, agus a-nis tha mi a' cleachdadh, duine aca brisgean, no dìreach, 's e. Tha na freumhaichean car coltach ris a' churran gheal, no parsnip, agus tha mise air am feuchainn ròsta, 's tha iad gu math blasta, ach tha iad beag. Agus saoilidh mi sa chuid mhòr dhen Ghàidhealtachd nach biodh iad mòr gu leòr airson biadh math a bhith aig daoine. Ach ann an Uibhist, 's dòcha Barraigh, cuid de dh'àiteachan, tha iad mòr gu leòr airson cleachdadh, tha mi an dùil, agus tha clàraidhean againn de dhaoine a bhiodh gan cur nuair a bha, mar a bhiodh iad a' cur pòr air an talamh aca. Ann an Tiriodh, cuid de na bodaich, bha iad a' smocadh seo nam cuid phìoban mura robh tombaca aca. Agus ann am Flora Celtica, fìor dheagh leabhar a tha sin, a friend of the 19th century author Anne Pratt described a useful silverweed in her Highland childhood home, gathered by the female part of the household, steeped in buttermilk and applied to remove the freckles and brownness which the sun had brought to the fair cheek. So, bha brisgean air chleachdadh airson iomadach rud. Bha daoine a' cur na duilleagan cuideachd anns na brògan aca nuair a bha casan goirt aca. Agus tha na freumhaichean brisg, sin as coireach gur e brisgean a th' air mar ainm. Cluas liath, a' chluas liath, coltsfoot ann am Beurla. Seo lus air an tig na flùraichean gu math tràth as t-earrach, agus flùraichean brèagha, ach ma bheir sibh sùil air an duilleag aig a' bhonn, fon an duilleag, tha e gu math liath a' coimhead, agus tha e ann an cumadh cluaise, mar gun canadh tu, cluas liath. Uill, tha sin gu math inntinneach cuideachd, 's e bileagan spuing a th' air cuideachd, agus tha sin a' ciallachadh the leaflet of the tinder, bha e air a chleachdadh aig amannan, bha e air a chur anns an t-salann Spàinnteach, saltpetre, and dried, making an excellent tinder or touchwood used for lighting fires. Bha na bodaich cuideachd a' cleachdadh seo anns na pìoban aca. Agus the syrup or juice was taken for a dry cough. Bha iad ga smocadh airson a' chuing, airson faochadh a thoirt nam biodh a' chuing ort, asthma. Agus bha, a rèir an New Statistical Account ann an Earra-Ghàidheal, bha daoine a' dèanamh tì dheth. So bha e air a chleachdadh ann an iomadach dòigh. Chì sibh, tha mi an dòchas gu bheil na notaichean aig a h-uile duine, thèid sibh leis a bhith a' sgrìobhadh, bidh mi a' togail cuid de na rudan às na notaichean. Tha mi air notaichean car fada a dhèanamh, oir tha mi an dòchas gum bi iad feumail dhuibh falbh a-mach, gu h-àraidh as t-samhradh seo, agus bhith a' toirt sùil air cuid de na lusan seo às dèidh làimh. Curran-fhiadhain, curran-fhiadhain, the wild carrot, seo an curran às an tàinig an curran a bhios sinn a' cur anns an leas, agus tha iad a' fàs gu mòr air a' mhachair, Agus gu sònraichte an Uibhist, agus bhiodh daoine, bha seòrsa gnàthasan co-cheangailte ris an lus a tha seo, anns an t-seann aimsir. Rud a dh'fheumas sibh a bhith faiceallach leis, tha e am measg nan curranan, mar a thuigeas sibh, agus tha cuid de na curranan, na curranan fiadhain de sheòrsaichean eile, tha iad puinnseanta. Agus ite-odha gu sònraichte no hemlock. So feumaidh sibh a bhith uabhasach faiceallach leis na curranan, ma tha flùr dhen t-seòrsa sin air, dèanaibh cinnteach gur e seòrsa a ghabhas cleachdadh 's nach e rud a bhios puinnseanta idir. Agus seo lus ann am pailteas anns an àite seo, air a bheil lus a' ghuill, agus am fear a tha sin, Mark Williams, Ruaidh Galloway Wild Foods, tha e uabhasach fhèin inntinneach. Chan eil Gàidhlig aige, ach bha mise còmhla ris an latha seo faisg air Dùn Staighinis, agus bha esan ag innse dhuinn mu rùrachd lusan bhon an t-sealladh aige fhèin, agus bha mise a' cur Gàidhlig ris agus ag innse do dhaoine dè na h-ainmean Gàidhlig a bh' air na lusan is mar sin air adhart. Seo lus a' ghuill, no lus na gainmhich, sea sandwort ann am Beurla. Agus am measg nan tùsan a th' agam, tha an leabhar aig Maighstir Ailean à Èirisgeigh, agus esan a' cumail a-mach air lus a' ghuill agus sea purslane ann am Beurla. Agus tha e a' sgrìobhadh, "The name I heard in Mingulay, where the purslane grew on the strand. It is said that a stranger strewed the seed on the sand, possibly with the intention of binding the lus a' ghuill." Is bha daoine a' cumail a-mach gur dòcha gur e Lochlannach no cuideigin às dùthaich eile a thug a-steach e. Chan eil mi cinnteach a bheil sin fìor. Ach co-dhiù, 's e dìreach an aon rud, tha e gu math blasta, gabhaidh ithe amh, chan eil e puinnseanta no càil mar sin, ach dìreach bi faiceallach nach eil gainmheach air fhàgail air an lus mus cuir sibh nur beul e. Ach saoilidh mi gur e lus uabhasach math. Chan eil e uabhasach cumanta, chan fhaca mi ann am mòran àiteachan e co-dhiù pailt mar a chì thu san dealbh sin. Lusan leasaich. Lusan leasaich, tha sin a' ciallachadh rennet plant, airson mar a bha e a' cobhair air bainne anns an t-seann aimsir. Agus rubha cuideachd, gu sònraichte an Uibhist, a chionn 's gu bheil thu a' faighinn dath ruadh, ruadh às na freumhaichean. So bha daoine a' cleachdadh seo ann an diofar dhòighean, bha iad a' cur seo sa leabaidh, agus ann am Beurla 's e lady's bedstraw, sin a' ciallachadh mar gum biodh the Virgin Mary's bedstraw, so bha daoine a' cumail a-mach gun robh e air a chleachdadh sa leabaidh aice nuair a rugadh Ìosa. Agus 's e rud a bh' ann leis an lus seo, leis gun robh daoine cho measail, na Gàidheil cho measail air dearg agus ruadh anns an t-seann aimsir, agus gun robh na dathan sin doirbh fhaighinn, gu sònraichte dearg, bha iad a' cleachdadh an lus seo gu math mòr agus ga chladhach air a' mhachair, agus bha na h-uachdarain mì-thoilichte le seo, agus chuir iad stad air sin a bhith a' tachairt aig amannan. Agus bha daoine, eadhon na bàillidhean aca a' falbh a-mach air an oidhche, son a bhith a' coimhead eagal 's nach robh boireannaich a' falbh a-mach dhan a' mhachair le spaid agus a bhith a' cladhach na lusan seo suas. Agus bhiodh iad an uair sin a' dol a-steach dha na taighean aig na daoine 's nam faicinn an robh iad air dath fhaighinn on an lus seo, agus bhiodh daoine ann an trioblaid nam biodh sin a' tachairt. Agus tha stòiridh à Uibhist gun robh tè a' falbh a-mach oidhche, chuala mi seo o chionn bhliadhnaichean a-nis, bha i a' falbh a-mach air an oidhche agus cha do thill i. 'S bha i a' coimhead airson an lus seo, 's cha do thill i, 's cha robh fios aca an e murtall a chaidh a dhèanamh oirre no dè. Ach bhiodh i a' nochdadh bho àm gu àm sa mhachair agus sa mhonadh agus os cionn nam boglaichean, agus 's e sin an teine-sionnachan, no Will of the Wisp, mar a chanas iad ann am Beurla, agus 's e sin mar gum biodh taibhse a' bhoireannaich seo. Am maraiche, uill, tha fhios agam nach toil leis am maraiche idir no co-dhiù blas an lus seo, oir dh'fheuch sinn seo grunn tursan nuair a bha sinn a' dèanamh a' chùrsa seo an seo practaigeach, agus ach 's e rud a th' ann mun a' mharaiche, tha e uabhasach fhèin feumail airson an tachais thioram. An tachas tioram, the scurvy. So scurvy grass ann am Beurla, ged nach e feur a th' ann idir. The use of scurvy grass as a remedy for scurvy was known in Roman times. Martin Martin reported it being eaten a lot raw, as well as cooked, very high in vitamin C, also used by the Gaels as a purgative, and on St Kilda it was mixed with melted bird fat. Well, bha iad a' dèanamh sin leis a h-uile rud ann an Hiort. Ach co-dhiù, tha blas uabhasach air an lus seo, saoilidh mise, ach Tha e math dhut. Agus ann an taobh an iar Leòdhais, chuala mi bho chuideigin gun robh daoine a' cleachdadh seo cuideachd airson stad a chur air sruthadh na fala, air do chraiceann 's a leithid sin. Muran, uill, bidh sibh uile eòlach air muran, tha mi cinnteach, bent grass, marram grass, air a chleachdadh ann an iomadach dòigh, agus gu math pailt far a bheil gainmheach ann, anns a' chudromach ann a bhith a' cumail na gainmhich far a bheil i, agus anns na h-Eileanan a-muigh, bhiodh daoine a' dèanamh basgaidean dhiubh, airson gràn a chumail ann, air an robh ciosan, agus bhiodh iad ga chleachdadh cuideachd airson tughadh a dhèanamh air na taighean aca. Bha e air a chur gu mòr, mar eisimpleir, air cladach Linne Mhoireibh, far an deach am baile Culbain, anns an sgìre sin, far an robh e air a sgrios le gainmheach, aig deireadh an 17mh linn, chuir iad muran gu leòr ann airson feuch stad a chur air a' ghainmheach a bhith a' gluasad. Agus bha na h-uachdarain cuideachd trom air croitearan a bhiodh a' dèanamh sgrios air a' mhuran air sàilleabh sin. Agus Tìr a' Mhuirein a th' againn air Uibhist a Deas, nach e? Praiseach-bhinn. Tha mi airson innse dhuibh mu phraiseach-bhinn, oir chan eil duine cho eòlach air an a bhith. Agus bha mi a' bruidhinn ri tè a thàinig o chionn bliadhna no dhà, agus bha i a' fuireach faisg air cladach, 's thuirt mi rithe, o, bidh thu ag ithe praiseach-bhinn, no orais, no orach, tha diofar dhòighean ann san a ràdh. Agus thuirt i, dè th' ann an sin, 's cha robh fios aice. Uill, a-nise, chan urrainn dhomh stad a chur oirre, oir tha i a' smaoineachadh gur e an rud as blasta a gheibh sibh air an taobh a-muigh, na oraise gu lèir. Agus 's e rud a th' ann, tha inntinneach mun an lus a tha seo, bha e aithnichte ann an àiteachan mar Uibhist gun robh e cho math agus tha e an-dràsta ann am pailteas air a' bhrùchd, sin an fheamainn a tha a' tighinn gu tìr, agus às dèidh sin bidh an lus seo a' tighinn an-àirde, agus aig an t-seann aimsir bhiodh na bailtean, bhiodh iad a' roinneadh pìosan dhen a' chladach eadar gach teaghlach, a rèir cia mheud duine a bha san teaghlach, son 's gum faigheadh iad grèim air an lus a tha seo. Oir tha e blasta, tha e math dhut, tha e furasta, faodaidh tu ithe amh, no mar a chì sibh praiseach-bhinn, the smooth pot herb, faodaidh sibh a chur, a chleachdadh mar chàl no bloinigean no rudan den t-seòrsa sin. Seileastar, uill, bidh sibh eòlach air seileastar no sealastar, the flag iris, bha e air a chleachdadh o chionn fhada, fhuair iad pìosan de na freumhaichean ann an Skara Brae, ann an Arcaibh, mar eisimpleir, agus snuff was made from the roots to help relieve colds. The root was used as a cure for toothache and inflamed throats. A nutmeg-sized piece of root was bruised in a mortar with a handful of daisies, the juice strained through a linen cloth and a teaspoonful poured into each of the patient's nostrils. So, chan eil mi ag ràdh gum feum sibh a h-uile càil seo a chur an sàs, ach gheibh sibh tòrr fiosrachaidh air rudan mar sin bhon an leabhar aig Mary Beith, mar eisimpleir, Healing Threads. Agus tha mi dìreach airson an uair pìos a chur ann mu dheidhinn fiosrachadh a fhuair mi bho Lowri NicDhòmhnaill ann an Càirinis, an Uibhist a Tuath, tha ise a' cleachdadh seo gu mòr airson dathadh, son a bhith dathadh clò, agus chì sibh anns na notaichean beagan mìneachaidh air sin. Sgeallan, 's dòcha gun tàinig am facal Albais sgealg, marag bhuidhe cuideachd, agus bha seo air ithe gu mòr, bhiodh daoine a' dèanamh càl, a thick soup, càl, yeah, le bainne agus ìm ann, agus rud a th' ann le sgeallan, faodaidh na sìr a bhith a' fuireach anns a' ghainmheach no san talamh fad ùine mhòr, agus thig iad an-àirde nuair a bhios an cothrom ann. Agus airson crìoch a chur air lusan a' chladaich, tonn a' chladaich, no neòinean a' chladaich, ged nach e neòinean a th' ann idir, seo, thrift no sea pinks, agus is rud a tha iongantach mun an lus a seo. Faodaidh e bhith beò far a bheil a' mhuir a' tighinn a-steach agus ga chòmhdachadh aig an reothart, agus faodaidh e bhith beò aig an aon àm air mullaichean nam beann. Lus iongantach a th' anns an dòigh sin. Agus fhuair mi a-mach gun robh na daoine a' cleachdadh seo gu ìre, co-dhiù a rèir tè seo ann an Tiriodh. 'S e bàrr a' cheann, a medical condition recognised in Tiree in which children develop a general listlessness and melancholy, usually resulting from a bad shock or fright. So, The remedy is to use the sea pink, and green roots are used. Wipe the soil off them. 35 to 36 roots is enough, as you only need 24 to work with. Count out singly the roots until you have the ninth in your hand. Throw the ninth one away and put the eight in a heap beside you. Repeat that two more times, leaving you with 24 in the heap, which you pound down with a stone until it's like sand. Put that in a wee bat and tie it round the child's neck, back or front, it doesn't matter. 3 days of that performance is required on a Sunday, Thursday and Sunday, or Thursday, Sunday and Saturday, according to the day you started the treatment. Always pick the herb in these days, even if you don't use it right away. You can post it to Australia if it's needed there. Don't throw what's in the bag away. Keep adding to it until the child is better." So sin agaibh e, rud iongantach a tha sin, nach e? Agus, ach 's dòcha, cheart cho feumail, a cure for a hangover. Take a bunch of sea pinks, pulled with roots, boil for an hour or more, leave to cool, drink slowly, and you're ready for the next night ashore. Chan urrainn dhomh ràdh a bheil sin a' còrdadh gus nach eil. So sin cuid de na lusan a tha a' fàs air ceann shuas a' chladaich. Ach tha mi airson a ghluasad air ais a-nis gu feamainn. Agus tha mi uabhasach measail air feamainn, mar a thuigeas sibh, mar a tha mi a' dol a ràdh mun deidhinn. Agus am facal fhèin gu math inntinneach, bidh na Cuimrich ag ràdh gwymon, agus nuair a chì sibh facal le F ann an Gàidhlig agus GW ann an Cuimris, tha e a' ciallachadh gu bheil iad às an aon fhreumh, am facal fhèin. So, chanainn gur e rud gu math sean a th' ann. Bidh sinn a' bruidhinn mu dheidhinn feamad cuideachd, gu sònraichte san t-seagh inntinneach, cladach feamad, tràigh fheamad, tha feamaire, tobhar, tobhar mara, tàchair, roc, roc-mara, fraileach, stràileach, tràileach, agus tha mi cinnteach gu bheil faclan eile, ma tha sibh airson cur ris a sin mu dheidhinn feamainn aig an deireadh, bhiodh e uabhasach math cluinntinn bhuaibh. So bidh sinn a' bruidhinn mu dheidhinn feamnag, a' todhar na talmhainn le feamainn, tha Alasdair ri feamnag air a chroit. Ann am Beàrnaraigh, sgrìobh Martin Martin, "It is observed in this island as elsewhere that when the ground is dug up with spades and the turfs turned upside down and covered with sea-ware, it yields a better product than when it is ploughed." So sea-ware a bha iad a' cleachdadh aig an àm sin airson feamainn. Bidh daoine a' bruidhinn mu dheidhinn daoine anns an fheamainn, a' cruinneachadh feamainn air a' chladach, no a tha sa chladach fheamad. Chan eil e a' nochdadh gu tric ann an ainmean-àite, lorg mi seo ann an Caol Ìle, faisg air Port Asgaig, na Feamanntan, Feamanntan, 's dòcha. Cha d' fhuair mi a-mach dè dìreach a tha e a' ciallachadh agus saoilidh mi gu bheil e co-cheangailte an dòigh air choreigin ri feamainn. Aon fhacal a chluinneas sibh gu tric mun a' chladach, an Tiùr, Tiùr, an loidhne as àirde air a' chladach far an tig an fheamainn a-staigh leis an làn. Cladar, sin croman a bhiodh a' cleachdadh airson feamainn a tharraing gu tìr, cladar. Clais-fheamainn, sloc air an àirigh, air a thogail de chlachan, anns an cumte feamainn mar bhiadh, mar supplement airson crodh. Anns an àirigh, well, gu math, math tric tha na h-àirighean fada air falbh on a' chladach. Agus tha sin inntinneach, bha daoine aig amannan a' cur cuideigin sìos dhan a' chladach nuair a bha iad air an àirigh as t-samhradh leis a' chrodh, a chionn 's gun robh feum aig a' chrodh air rudeigin bhon an fheamainn no 's dòcha rudeigin eile air a' chladach agus gu sònraichte feamainn. So, agus tha pìos ann an sin air Tobar an Dualchais, bhiodh iad a' toirt feur agus feamainn a-mach dhan àirigh. So, bhiodh iad a' dèanamh sin. Those whose shielings were a long way from the township went home once a week. They brought grass and sometimes seaweed out for the cattle. Cliabh feamad, cliabh às am biodh iad a' giùlan feamainn, sìteag feamad, sloc às an cuirte feamainn airson grodadh. Agus seo facal às a' Chomraich, chan eil fhios agam dè cho bitheanta 's a tha e ann an àiteachan eile, ach 's e craiceach, craiceach, agus Loch a' Chraicich, sin, 's e àite far am bi an fheamainn a' tighinn suas gu tìr. Tha am facal brùchd uabhasach fhèin cumanta, meall feamad air a chur air tìr leis an làn, gu h-àraidh an dèidh stoirm, bidh brùchd ann. Brùchd dubh, sin brùchd a th' air luadh no air grodadh air a' chladach. Croiceach, ròd, crocail, feamainn churra, feamainn shìobaidh, sin feamainn air a cur air tìr leis an làn. Dòcha nach eil e buileach a' tighinn suas mar bhrùchd ach tha e air a chur air tìr leis an làn. Agus corra uair ma thèid sibh ann dìreach às dèidh stoirm, gheibh sibh grèim air cuid de na feamainn air am bi mi a-mach a dh'aithghearr a tha a' fàs gu math ìosal air a' chladach no fon a' chladach fhèin. Latha a' bhrochain mhòir, sin Diardaoin ron a' Chàisg, agus bhiodh brochan no lite air a thilgeil don mhuir, airson dia na mara, Seonaidh, mar a bh' aca air, agus bha an dòchas leis sin gun tigeadh brùchd de dh'fheamainn gu tìr. 'S e sin as coireach gun robh iad ga dhèanamh, oir bha feamainn cho cudromach do na daoine airson toradh na talmhainn a thoirt am feabhas agus a chumail math. A holdfast, sin an rud a bhios leis am bi feamainn a' greimeachadh air creagan. Agus tha diofar fhaclan ann, carraig, carraig chreige, duilleag, duillean, greimeachan, tulachan. 'S dòcha gu bheil feadhainn eile, 's dòcha gu bheil rudeigin eile agaibh fhèin. Agus seo seann dealbh dhìom fhèin, gu math sean, agus colbh a b' àbhaist dhomh a bhith a' sgrìobhadh air an robh am Pearsa ann an Courier Inbhir Nis. Agus 's e Ùisdean MacIllFhinnein a thòisich an colbh, agus 's e b' esan am Pearsa a bh' ann an toiseach, 's e mi fhìn a fhuair a ghabh thairis e. So dè th' ann am Pearsa, dè th' ann am Pearsa? Well, ma bheir sibh sùil ann an Dwelly, tha Pearsa ag ràdh signal pole. Agus seo co-cheangailte ri feamainn, gu ìre co-dhiù. Neach-faire, Pearsa, neach-faire na feamainn. An account in the Napier Commission into the conditions of crofters and cottars in the Highlands and Islands tells of how the islanders would appoint a man to live near the shore, whose duty it was to alert the locals of the arrival of the seaweed by hoisting a bundle of ragged seaweed on the top of a pole called a pearsa. He was called am Pearsair, the perchman, and his services were paid in seaweed and land. The villagers would then arrive in numbers with horses, carts and creels to lift the seaweed above the reach of the tide. The author, Alexander Carmichael, wrote that if the brùchd arrived at a time when other work took priority, the landed seaweed would be allowed to lie above the shore for a period, causing it to putrefy and creating an offensive smell. However, Carmichael added, "The bountiful ozone from the Atlantic counteracts it all and no harm arises." So sin Pearsa, sin Pearsa. Sgrìobh mi an leabhar seo airson Dualchas Nàdair na h-Alba, no NatureScot mar a th' aca air a-nise, Rùrach Lusan Fiadhain, chan eil mi cinnteach a bheil e ann an clò fhathast ach tha e ri fhaighinn air an làrach-lìn aca, no bu chòir, agus tha fiosrachadh gu leòr ann mu chuid de na rudan air am bi sinn a-mach a-nochd, mar eisimpleir rùrach feamainn. Cuid de na feamainn. Agus, seadh, tha dithis sa chuideachd a-nochd, airson an dealbh seo, sin nuair a bha àrainneachd cànain is dualchais ag obair gu practaigeach ro Chovid, bhiomaid a' dol chun a' chladach gu math tric agus a' cruinneachadh feamainn agus ga feuchainn a h-uile seòrsa nuair a bha an faighinn a-mach cò an fheadhainn as fheàrr a th' ann. Agus tha iad air an cleachdadh gu mòr mar bhiadh. 'S dòcha nach eil ann an Alba ach tha sin ag atharrachadh. Agus seo companaidh Albannach air a bheil Mara, tuigidh sibh cò às a thàinig am facal. Nourish the body and soul with seaweed seasonings. Agus tha iad a' faighinn tòrr airgid airson feamainn air a pronnadh agus tha tioram a reic. Seo cuid de na rudan a tha iad a' reic. Gu dearbh. Dulse flakes, seaweed flakes. Kombu powder. Agus where has seaweed been all my life? Tha Paul Hollywood ag ràdh. Agus smoked dulse is intensely delicious. So, tha na chefs ga lorg. Dè na tobraichean fiosrachaidh a th' againn? Well, leabhraichean mar seo, The Scots Herbal le Tess Darwin, Gaelic Names for Flowers and Plants, Flora Celtica, Maighstir Ailean, Carmina Gadelica, Gaelic Names of Plants aig Cameron, Martin Martin, agus Flora Scotica, the Reverend John Lightfoot. Sin gu math sean agus tha e ri fhaighinn air an eadar-lìon. Agus seo na sgrìobhas Lightfoot, bha seo san 18mh linn, largest, the isles, the largest of the island cattle, those of Skye, often hornless in the Highlands, during winter feed on sea wrack such as tang, et cetera, and though out of sight of the sea, will regularly seek the shores at the recess of the tides. The stags of the islands do the same. So, bha esan a' mothachadh sin o chionn fhada. Tha leabhraichean gu leòr ann ag innse mar a chleachdamaid feamainn, IWC seo, tha sin mu dheidhinn Breatainn air fad, ach na dhà eile seo, 's ann mu dheidhinn Alba a tha iad, agus tha Fiona Bird, tha àite a' chur, fuireach pàirt dhen bhliadhna an Uibhist, co-dhiù tha i eòlach air Uibhist. Healing Threads, aig Mary Beith nach maireann, Anne Barker, Remembered Remedies, Scottish Traditional Plant Lore. Agus tha fhios gu bheil tùsan eile ann cuideachd. Ach bha mise fortanach gun d' fhuair mi cothrom a dhol a-null do na h-Eileanan an Iar airson bruidhinn ri daoine, feuchainn ri daoine a lorg is iad a' dol a-mach a bha eòlach air feamainn agus bruidhinn riutha. Agus seo Ailig MacAmhlaigh, bha sinn a' bruidhinn air maoraich nuair a fhuair mi an dealbh dheth, ach tha esan a' fuireach ann am Pebbleskerry, ann an Uibhist a Tuath, agus tha e uabhasach measail agus uabhasach fiosrachail mu na chladaich agus mu fheamainn. So, fhuair mi fiosrachadh gu leòr bhuaithe. Chaidh mi a chèilidh air tè, Kate Ann Shona, nach maireann, chan eil dealbh agam dhi, ach bha ise uabhasach fhèin fiosrachail agus i fhèin is an duine aice, Tommy, thug iad fiosrachadh gu leòr dhomh. Chaidh mi a chèilidh orra san dachaigh aca agus bha mi airson Kate Ann a thoirt dhan a' chladach còmhla rium, nam biodh i deònach, ach cha robh i comasach air a sin. So, bha mi a' smaoineachadh gun robh mi a' dol a chall a' chothrom. So thuirt mi rithe, uill, am biodh e ceart gu leòr ma thèid mi sìos aig muir tràigh agus ma bheir mi feamainn air ais dhan taigh, agus faodaidh sibh an uair sin innse dhomh mun deidhinn, agus bha i deònach sin a dhèanamh. So chaidh mi air ais dhan a' chladach, thill mi le tòrr, dà bhucaid làn feamainn, agus dh'inns i dhomh ainm ann an Gàidhlig dhan a h-uile fear aca agus tòrr fiosrachaidh cuideachd. So, tha mi a' dol a dhol tro na feamainn, na diofar ghnèithean dhiubh, ann an òrdugh na h-aibidil. So, carraigean an toiseach, carraigean, agus tha mi cinnteach gu bheil feadhainn agaibh eòlach air seo. Màthair an duilisg, the mother of the dulse, cuideachd, ach mar as trice 's e carraigean a th' ann, agus carrageen ann am Beurla, 's dòcha bhon Ghàidhlig na h-Èireann. Agus tha e a' gabhail a-steach false carrageen cuideachd ann an Gàidhlig, tha mi an dùil, chan eil e air a bhith cho math ris a' charraigean fhèin mar bhiadh, ach seo carraigean a tha snog, chan eil e mòr, agus bidh sibh ga lorg nuair a tha muir-tràigh ann, gu sònraichte aig an reothart, oir tha e a' fàs gu math ìosal air a' chladach. Agus feumaidh sibh dìreach bhith a' cumail sùil a-mach airson àiteachan far a bheil seo a' fàs. Carraigean. Is an uair sin, bidh sinn ga thiormachadh anns a' ghrèin gu sònraichte, agus bha na seann daoine ag ràdh gur e an t-àite b' fheàrr airson seo, 's e pàirc anns an robh seamrag no clover a' fàs, agus gum biodh trì frasan ann. Dh'fheumadh sibh feitheamh gus am biodh trì frasan ann agus a' ghrian eatarra. Uill, chan eil againn ri feitheamh ro fhada mar as trice airson sin. Ach tha e math ma leigeas sibh leis a' charraigean a dhol bàn, mus bi sibh ga chur air falbh. Ach bha Ailig MacAmhlaigh ag ràdh gu bheil esan ga chumail son dhà no trì bliadhna aig amannan, ma chumas sibh tioram e ann am pocannan, chan e pocannan plastic, ach pocannan leigeas èadhar a-mach 's a-steach, tha esan ga chumail airson suas ri trì bliadhna. Seo Sgeir a' Charraigein, eadar Ulbha is Muile. Agus tha mi dìreach air leabhar a sgrìobhadh mu ainmean-àite sgìre Inbhir Nis, agus bha coimhead airson muinntir Inbhir Nis, seo beul abhainn a-nis. Seo na sgalpan no na h-oitirean far am biodh daoine a' cruinneachadh feamainn agus rudan eile, agus NSA, New Statistical Account, ag innse dhuinn gun robh feadhainn feamainn ann an sin agus cuideachd ann an Àird nan Saor, agus 's iad na gnèithean a bu mhotha a bh' ann, duileasg, carraigean, slòcan, mar a chì sinn, agus glasag, the last two of which were considered to be delicacies. So we're getting old information. This foraging stuff is an old practice. Agus seo mar a tha carraigean a' coimhead nuair a tha e a' dol bàn. Agus ma tha sibh math air còcaireachd, 's dòcha gun tig sibh a-mach le rudeigin mar sin aig a' cheann thall, uabhasach fhèin blasta. Bha mi fhìn thall ann an Griomasaigh o chionn beagan bhliadhnaichean agus bha mi a' dèanamh beagan rannsachaidh ann agus thuirt na daoine, "Ò, tha farpais ann airson biadh, tha na h-eileanaich air diofar sheòrsaichean biadh a dhèanamh, feumaidh tusa a bhith nad bhritheamh, a Ruairidh." Agus bha mi, "Chan aithnich mi dad mu bhiadh, ach uill," ach cha do dh'fhaodadh ri diùltadh idir agus b' fheudar dhomh a bhith nam bhritheamh agus bha am biadh cho math agus 's e am biadh a bhuannaich, mas math mo chuimhne, 's e mìlsean charraigein, carrageen pudding, dìreach sònraichte. Seo an lanntair bhon an làrach-lìn aca fhèin, carrageen pudding wobble, ma ghluais sibh e, chì sibh mar a bu chòir a bhith. Chan eil blas, chan eil mòran de bhlas air a' charraigean fhèin. 'S e am blas, bidh blas a' tighinn bho na rudan a tha thu a' cur ann. So faodaidh tu diofar seòrsaichean de rudan a chur ann. Bidh cuid a' cleachdadh rudan mar curry powder. Ach as fheàrr leam e mar rud milis, chanainn-sa. Tha e math do dhaoine a tha a' fulang le tinneas stamag, mar eisimpleir, no a tha air a bhith tinn greis. Agus 's e an t-àm as fheàrr airson Seo a' cruinneachadh, 's e an Cèitean. Toiseach an t-samhraidh, fìor thoiseach an t-samhraidh. Carraigean. Uill, bha carraigean gu duileasg agus tha duileasg beagan nas motha, tha carraigean aon dath, agus Màrtainn ag innse dhuinn gun robh Boraraigh, taobh Bheàrnaraigh, gun robh e uabhasach math. This island affords the largest and best dulse for eating. It requires less butter than any other of this sort and has a mellowish taste. So bhiodh iad ga bhruich le ìm gu math, math tric. Agus tha daoine fhathast a' dèanamh càl duilisg. Càl duilisg, a thick dulse soup. Seo Kenna Reynoldson, ann an Stafainn, agus bidh ise ga dhèanamh a h-uile bliadhna, so, chì sibh mar a tha i a' cruinneachadh tòrr duilisg, tha fios aice air na h-àiteachan as fheàrr, agus ga ghearradh le siosar. Agus an uair sin tha i a' cur faochagan ann cuideachd airson blas a bharrachd, agus an rud a thig a-mach aig a' cheann thall, tha e dìreach sònraichte. So mholainn duileasg gu mòr ri daoine. Seo eisimpleir de recipe, Scottish potato dulse soup, gheibh sibh gu leòr air an eadar-lìon. Gabhaidh ithe amh cuideachd, duileasg, tha e snog gu leòr, tha e math gu leòr, aig daoine ga ithe nuair a bha iad ag obair air a' chladach aig amannan. Quince and dulse jelly aig Fiona Bird. Agus seo na sgrìobh Martin Martin. Dulse is of a reddish brown colour, about 10 or 12 inches long and above half an inch in breadth. It is eat raw and then reckoned to be loosening and very good for the sight. But if boiled, it proves more loosening if the juice be drank with it. This plant applied plaster-wise to the temples is reckoned effectual against the megrim, the migraine. The plant boiled and eat with its infusion is used against the colic and stone, and dried without washing it in water, pulverized and given in any convenient vehicle fasting, it kills worms. The natives eat it boiled with butter and reckon it very wholesome. The dulse recommended here is that which grows on stone and not that which grows in the alga marina or sea tangle, for though that likewise be likewise eaten, it will not serve in any of the cases above mentioned. 'S tha Màrtainn ag ràdh sin grunn tursan, anns na cunntasan aige, tha e car annasach anns an dòigh sin, ach bha daoine a' creidsinn sin. So seo àiteachan far am biodh iad a' cruinneachadh an Duilisg, an ceann a tuath na Hearadh, Eilean an Duilisg sa Ros Mhuileach, agus Camas Geodhachan an Duilisg, sin ann an Sgìre Ùige nan Leòdhas. Bha na manaich ann an Eilean Ì ri linn Chaluim Chille a' cleachdadh duileasg. So, tha na Gàidheil air a bhith ga chleachdadh o chionn ùine mhòr. Duileasg is deanntag air an cur còmhla, bheir càl duilisg is càl deanntag snuadh air gruaidh mar mhadainn shamhraidh. Sin agaibh e. Agus tha sin ri lorg ann am mòran àiteachan anns na bùthan, mar eisimpleir, sna Stàitean Aonaichte ann am Maine. Seo Marston Martin a-rithist. When the patient is very costive and without passage by stool or urine, or passes the ordinary time of sweating and fevers, two or three handfuls of the sea plant called dulse, boiled in a little water and some fresh butter with it, and the infusion drunk procures passage both ways and sweat shortly after. The dulse growing on stone, not that on the sea ware, is only proper in this case. Agus nuair a thèid sibh a dh'Èirinn, chì sibh duileasg anns na bùthan an sin. Tha mi cinnteach gum faic sibh sna Stàitean Aonaichte cuideachd. Carson nach eil e againn anns na bùthan againn ann an Alba? Nuair a tha gu leòr dheth ann agus tha e mar phàirt den dualchas againn a bhith ga chur gu feum. Tha eadar 5 is 10 uiread de dh'iarann anns an duileasg 's a tha anns na bloinigean-gàrraidh no spinach. Tha e air a chleachdadh airson dathan a chur ann an clò donn gu sònraichte, cuideachd. Agus tha iodine gu leòr ann, math do shlàinte. So sin an duileasg. Chan eil fhios agam a bheil mi ga reic dhuibh, ach co-dhiù. Tha mi airson seo a reic dhuibh. Seo an fheamainn as fheàrr leam. Agus 's e an duileasg piobarach, agus cha d' fhuair mi a-mach Gàidhlig air a shon, feumaidh mi ràdh, stèidhich mi an t-ainm air a' Bheurla, pepper dulse. Chan eil e cumanta ach abair gu bheil e blasta. Is gabhaidh e amh no air a chur ann an stir fry no rud mar sin. Ach càit am faigh sibh e, 's aithne dhomh aon àite far am faigh mi e, agus chan eil mi a' sgaoileadh na naidheachd sin do dhaoine eile. Ach coimhead air a' chladach agus aig a' cheann thall 's dòcha gun lorg sibh àite. Pepper dulse, duileasg piobarach, tha e beag, chì sibh an sin cho beag 's a tha e, Agus tha mi a' moladh gu mòr nach bi sibh ga tharraing far na creagan, oir thig an lus gu lèir dheth agus chan fhàs e a-rithist. Ma chleachdas sibh siosar airson a ghearradh, an uair sin bidh an lus fhathast ann, co-cheangailte ris na creagan agus fàsaidh e a-rithist. Duileas piobarach, yeah, sònraichte math. So, gu rudan nas cumanta 's dòcha, an fheamainn bhuilgeanach, an fheamainn bhuilgeanach, tuigidh sibh gur e na builgeanan a tha ga cumail suas nuair a tha an làn ann, nuair a tha a' ghrian a' deàrrsadh agus tha na frondaichean airson a bhith ag èirigh a dh'ionnsaigh na grèine agus tha na builgeanan a' dèanamh sin dhaibh. Agus chì sibh tòrr ainmean eile air an aon rud. Feamainn bhuidhe ann an cuid de dh'àiteachan oir tha e coimhead car buidhe. Agus tha seòrsa eile a chì sinn nas fhaide air adhart air a bheil feamainn bhuilgeanach aig amannan cuideachd. Tha seo air a chleachdadh gu mòr mar thobhar, 's aithne dhomh, tha mi a' ciallachadh leis sin ma fertilizer, a chur air an talamh. Air a chòrdadh mucan mar bhiadh, air a mheasgachadh leis an fheamainn chìrean, chì sinn mun an fheamainn chìrean dhachair. So, sgrìobh Lightfoot, 1777, "This fucus," fucus, seòrsa feamainn a th' ann, "I have frequently seen used by fishermen to cover their oysters with in order to preserve them alive and moist." Yep. Barrachd air eisirean, rudan eile cuideachd, tha mi cinnteach. "Boys amuse themselves with the air bladders by cutting the larger ones transversely near the end and making whistles of them." Dh'fhaodamaid a ràdh cuideachd gum bi cuid de na balaich a' tilgeil seo dhan teine airson eagal a chur air an t-seanmhair aca, na seann daoine san taigh, ach fàgaidh mi sin an dàrna taobh. Is bha sibh eòlach air Richard, àrainneachd cànan is dualchas, thàinig e mar oileanach air a' chùrsa. Agus sgrìobh e leabhar ann an Gàidhlig, no leabhran ann an Gàidhlig, Ceilp, mu dheidhinn gnìomhachas na ceilpe. Agus sin seòrsaichean de dh'fheamainn a bh' air an cleachdadh ann an gnìomhachas na ceilpe. Bha an gnìomhachas sin cudromach aig aon àm air taobh an iar na Gàidhealtachd. Dìreach san greis, ach bha daoine a' faighinn obair ann a bhith a' cruinneachadh ceilp agus ga losgadh, agus ann an cuid de dh'àiteachan, tha na h-àiteachan far an robh air a losgadh na ceilpe fhathast rim faicinn. So, às an leabhar aige a fhuair mi seo, sgaoilteach, sin àite far an robh iad a' tiormachadh na feamad, sgaoilteach. A, àite far an robh iad a' losgadh na feamad. Salann na groite, alkali, rud a bha iad a' dèanamh leis. Ach b' e losgadh na feamad seann chleachdadh ann an cuid de na h-eileanan, chan ann dìreach co-cheangailte ris a' ghnìomhachas a tha seo, ach mar eisimpleir ri linn Mhàrtainn. The seals are very numerous here in Loch Aifort. The vulgar natives make use of the ashes of burnt seaware, which preserves them for some time instead of salt. So, nam biodh salann car daor, bhiodh iad a' cleachdadh seo, luaithre, bho bhith a' losgadh feamad an àite sin. The natives endure a great fatigue in manuring their ground with seaware, which they carry in ropes upon their backs over high rocks. They take great numbers of seafowls from the adjacent rocks and salt them with the ashes of burnt seaware in cows' hides, which preserves them from putrefaction. Agus lean sin gu 90mh linn ann an Hiorst, an rud an seo. Cuideachd, for taking the sirums out of the hands, they use ashes of burnt seaware mixed with salt water, and washing their hands in it without drying them, it kills the worms. Burnt ashes of seaware preserve cheese instead of salt, which is frequently practised in this isle. Ashes of burnt seaware scour flaxen thread better and make it whiter than anything else. So bha iad a' cleachdadh feamainn ann an iomadach dòigh anns na coimhearsnachdan seo a bha faisg air a' chladach. Dìreach aon rud ri ràdh mun an fheamainn bhuilgeanach, tha, bliadhna na rudan eile a nochdas, tha iad car coltach ri builgeanan, ach chan e builgeanan a th' annta, 's e buill-spòraidh, sporing bodies. Agus chì sibh an diofar a th' ann eadar am builgean a tha làn ghasaichean, a tha a' cumail na frondaichean suas nuair a thig an t-uisge a-steach, ach am ball-spòraidh a tha a' leigeil spòraichean a-mach, airson an lus a bhith a' gineadh. So, feamainn chìrein. Uill, feamainn chìrein, 's e, ged a tha mi air ainmean eile a chur ann, chuala mi le mo chluasan fhèin dìreach feamainn chìrein anns a h-uile sgìre, far a bheil croitean fhathast ga chleachdadh agus 's iomadh sgìre sin fhathast. Tha feamainn chìrein a' fàs nas àirde air a' chladach na feamainn sam bith eile. Chan urrainn dha an fheamainn seo a bhith sìos letheach sligean air a' chladach, bhiodh cus sàl a' tighinn thairis, oirre agus feumaidh i bhith gu math àrd air a' chladach. Channelled wrack, sin an t-ainm as cumanta ann am Beurla, saoilidh thu gu bheil seòrsa dìg anns na frondaichean. Ach feamainn thìrean, chionn 's gun robh na buill-spòraidh sin a' cur ann an cuimhne dhaoine cìrean air coileach. Feamainn thìrean. Uill, seo aig Maighstir Ailean. Feamainn thìrean, or cìreag, a seaweed small that grows on rocks. It can be got at half tide. Well, fada nas fhasa na sin, chanainn. It's about 2 inches and a half long. Cattle can eat it raw. If boiled, the juice makes a good cathartic for cattle. When boiled with ears of barley or meal, it is very good for cattle. It is also used for poultices for mankind. Homespun cloth, blue, which has not had much oil or grease, àrnag, in its threads, can be walked much more easily if it be coated over with boiled feamainn thìrean. The use of it is said to leave a glints or polish on the cloth. Agus tha sin fìor cuideachd mun chrodh an latha an-diugh, agus gu sònraichte nuair a tha iad air a bhith, nuair a tha laogh air a bhith aig bò, an dà chuid, an laogh agus a mhàthair, a' faighinn feamainn thìrean air a mheasgachadh le rudan eile mar bhiadh airson gleans a chur air ais air a' mheadhan. Beef sweet and butter, their beef is sweet and tender as any can be. They live upon sea ware in the winter and spring, and are fattened by it, nor are they slaughtered before they eat plentifully of it in December. Agus bidh feamainn thìrean am measg sin. Gu dearbh, tha stòiridhean ann à Uibhist mu dheidhinn cìrean agus feamainn thìrean, oir tha stòiridhean ann mun a' chrodh-mhara. Tha crodh-mara air an clàr agus an Eilean Sgitheanach cuideachd, faisg air Port Rìgh, ach ann an Uibhist gu sònraichte bha iad a' cumail a-mach gun robh, bhiodh crodh a' tighinn a-mach às a' mhuir aig amannan, agus bha aon dòigh airson an cumail air tìr, 's e bhith a' tilgeil ùir thairis orra. Agus chuireadh iad ris a' chrodh ann an Uibhist an uair sin, agus bhiodh feadhainn dhiubh air am biathadh le feamainn thìrean. Co-dhiù, chan eil seo cho feumail do mhac an duine. An fheamainn thìrean air a chleachdadh gu mòr fhathast le croitearan, feamainn choireallach chan eil air a chleachdadh idir an-diugh, ach it was used as a vermifuge, a rèir Cameron, in Gaelic Names for Plants. Agus seo lus air nach bi mòran agaibh eòlach, tha mi cinnteach, cha robh mise eòlach air an fheamainn seo idir, mus do thachair mi ris an fhear seo, Mark Williams. Seo Dumont's tubular weed. So 's e feamainn phìobach a tha mi air a chur air, agus tha e uabhasach fhèin blasta, furasta ithe, gabhaidh ithe amh air a' chladach. Chan eil e cho cumanta, 's dòcha, air a' Ghàidhealtachd na tha e ann an sgìrean eile, ach Dumont's tubular weed. Feamainn snìomhach, spiral wrack, tha sin ann am meadhan a' chladaich. Chan eil e gu mòr am feum ach a-mhàin airson tòrradh na talmhainn. Fraoch-mara, tha mi a' dèanamh dheth gur e seo fraoch-mara, 's dòcha smot, bha MacGilleMhìcheil a-mach anns na notaichean aige mu dheidhinn smot, a light kind of red seaweed, short and feathery, so chan eil mi gu bhith cinnteach dè seòrsa a bh' ann. A tuft of this seaweed was sent to me with the Gaelic name fraoch-mara, sea heather, written thereon, le Cameron. 'S ann air sin a tha mi a' stèidheachadh fraoch-mara mar ainm air an fheamainn seo. Ach ma tha fiosrachadh agaibhse, bhiodh e math cluinntinn bhuaibh. Seo seòrsa eile, tha e gu math fada agus tana, tha mar snàthlainn ann an dòigh. 'S e gille mo lùn a chanas daoine ri sin, no driamlach, cuideachd driamlach, a fishing line, seaweed laces, no sea lace ann am Beurla, no deil's strings ann an Albais, devil's strings. 'S e lùn, sin am pìos a bhios ann an ràmh, eadar an dòrn agus an liag, an lùn, agus 's e gille mo lùn, a chionn 's gu, ma tha sibh ag iomradh bàta le ràmh, no le ràimh, bidh an lus seo, ma tha e a' fàs ann, bidh an fheamainn seo a' dol timcheall lùn, agus tha e gu math draghail anns an dòigh sin, gille mo lùn. Agus ma tha sibh idir a' toirt bàta a-mach, agus gu bheil duine no dithis a' fuireach faisg air seo, aig an Camas nam Molt, bidh e uabhasach faiceallach, tha an lus seo a' fàs ann am pailteas, agus fhuair sinn sa gheata againn fhèin, chuir sinn an acair sìos turas, agus cha b' urrainn dhuinn an acair a tharraing, bha e uabhasach doirbh, a chionn 's gu bheil an lus sin cho pailt, agus gun robh iad a' dol, a h-uile gin dhiubh a' dol an lùib a chèile, mar gum biodh gun robh feuchainn ri hawser a tharraing far grunnd na mara. So, bi faiceallach air sin. Glasag. Glasag, the green one, tha mi an dùil, sin glasag, agus tha e uabhasach fhèin math mar bhiadh, tha e a' fàs air feadh an t-saoghail agus ann am mòran dùthchannan tha dualchas an lus seo co-cheangailte ri biadh, gabhaidh e ithe amh, ann an saladan agus air a bhruich cuideachd. Agus seo glasag eile, glasag chaolanach no gutweed, sin glasag chaolanach mar a tha coimhead air an truinnsear. 'S tha seo math, tha e nas blasta na glasag gu h-àraidh air a bhruich, no air a ròstadh againn, le ìm. Agus mholainn dìreach aon rud, bi faiceallach leis a' ghlasag chaolanach, ge-tà, oir tha e a' fàs gu math ann an àiteachan far a bheil truailleadh ann, gu h-àraidh òtrachas, no 's dòcha stuth a' tighinn à tuathanas no rudeigin den t-seòrsa sin. So ma tha e uabhasach pailt, 's dòcha gum bu chòir a sheachnadh. Ach tha e blasta, agus 's toil leam e gu mòr. Aon rud ri ràdh mu na feamainn, chan eil gin dhiubh puinnseanta, so gabhaidh a h-uile gin dhiubh ithe ann an Alba. Agus gutweed ann am Beurla, mermaid's biscuits, air a dhèanamh le gutweed. Ma tha sibh a' fuireach faisg air ceann locha mara, far a bheil fasgadh gu leòr ann, 's dòcha gum bi sibh eòlach air an fheamainn seo, gruag a' chroiteir, agus gruag a' chroiteir annasach, oir 's e an aon lus a th' ann ris an fheamainn bhuilgeanach. Agus tha e gu math pailt mar eisimpleir air ceann a-staigh Loch Eisiort ann an Slèite. Agus nuair a bha mi a' fuireach san sgìre sin, cha do thuig mi gur e an aon lus a th' ann, ach rinn iad sgrùdadh air an DNA is fhuair iad a-mach nuair nach eil e a' cur freumhaichean mar gum biodh, nuair nach eil e co-cheangailte ris na creagan, tha e a' fàs ann an dòigh eadar-dhealaichte agus tha càil, 's e gruag a' chroiteir no crofter's wig. Gruag eile, gruag òidhe, am biodh mòran òidhean anns an gruag mar sin a bh' aca, ach maiden's hair ann am Beurla. Chan eil e gu feum sam bith, tha iad san aithne dhomh. Iallan mara, no spaghetti mara, sea thong, tha iad a' fàs a-mach às an rud a tha seo, agus tha iad seo blasta. Tha iad ann an dà phìos, tha na h-imleagan, imleagan. Sin na cupannan às am bi na frondaichean a' fàs. Agus ma ghearras sibh cus dhiubh, cha bhi na frondaichean a' fàs, ach tha na h-imleagan uabhasach fhèin blasta. Agus seo mar a tha e a' fàs air na creagan aig ìsle mhara. Tha na frondaichean math cuideachd, tha na frondaichean air an cleachdadh ann an cuid de na taighean-bìdh spaideil ann an Dùn Èideann mar eisimpleir. Ach 's iad na h-imleagan as motha a tha a' còrdadh riumsa, sin iad mar a tha iad a' coimhead coltach ri golf tees nuair a tha iad beag mar sin. Ach bithibh faiceallach ma tha sibh a' còcaireachd seo, cuiribh ceann air a' phana, air neo tha na rudan seo, tha iad a' leum suas cho fada ris a' mhullach. So, tha, mar gum biodh spray a' dol às a' phana nuair a tha sibh gan còcaireachd. Ach tha iad blasta. Tha mi a' smaoineachadh gun dùin an dithis còmhla rinn às a' bhuidheann sin a-nochd air a' chladach, tha mi an dòchas gun till na làithean sin an-ath-bhliadhna, is gum bi sinn a' falbh a-mach dhan a' chladach a' coimhead air feamainn. Langadal, sin an t-ainm anns na Hearadh mar eisimpleir, langadal. 'S ann bho na Lochlannaich a thàinig an t-ainm, saoilidh mi, ach roc, no roc ann an Uibhist, cuideachd. Sweet kelp, sugar kelp ann am Beurla, agus 's e seo an rud aig Maighstir Ailean, langadal aige fhèin, air. Agus Ailig MacAmhlaigh ag ràdh gur e am pìos mòr sin, 's e an leac a chanas iad, chan e liaghag, mar a bhiodh cuid, 's dòcha, agus tha e a' fàs aig nas motha na sin, ach tha e gu math mòr, thig e suas le bruach nuair a tha stoirm ann, tha e a' fàs pìos a-mach aig muir. Agus tha e blasta, tha e milis, sin as coireach ri sweet kelp a th' air, no sugar kelp, agus mar as sine a tha e, 's ann as blasta a tha e, gu h-annasach. So, mholainn gum faigh sibh pìos mar sin, ma lorgas sibh e, agus tha e dìreach a' tighinn gu tìr, faigh grèim air pìos, geàrr pìos às a' mheadhan a-mach dheth, agus dearbh e ann an slisneagan beaga agus ghabhadh e reothadh an uair sin 's a chumail airson cleachdadh ann an stir fries is rudan mar sin. Dìreach bi faiceallach leis an lus seo oir bidh na sgreagagan a' fàs air aig amannan, na acorn barnacles. So, feumaidh sibh dèanamh cinnteach nach eil gin dhiubh sin a' fàs air an fheamainn, air neo cha bhi e cho blasta. Sin e. Ann an Èirinn, hand harvested in Connemara. Sweet kelp kombu, product of Iceland. Korean style barbecue, tha na Coirèanaich gu math measail air milsean. Ach tha aithne ann an Alba cuideachd, milsean mara a th' aig na Gàidheil gu traidiseanta air rud a tha seo. Agus seo recipe a chaidh a dhèanamh, chan eil fhios agam a bheil e fhathast rim faighinn air làrach Dualchas Nàdair na h-Alba, ach milsean mara, agus bha iad gan reic aig aon àm air na sràidean ann an Dùn Èideann mar eisimpleir. Chips, chan eil fhios agam dè chanadh iad riutha ann am Beurla ach sort of sweet kelp chips no rudeigin mar sin air na sràidean. Agus Isle of Harris gin, infused with sugar kelp. A rèir choltais tha diver aca a' dol sìos agus a' toirt na feamainn seo air ais airson a chleachdadh nuair a tha iad a' dèanamh sin. Agus o chionn ghoirid, ann an Sgalpa an Eilein Sgitheanaich, tha iad air a bhith a' dèanamh deuchainn is air an fheamainn seo a' fàs far a bheil tuathanas nam bradan ann. Airson bha iad a' smaoineachadh, uill, ma tha, fhios agad, stuth gu leòr anns an uisge bho bhith biathadh nam bradan, a bheil sin gu bhith feum airson a bhith a' fàs feamainn anns an aon àite. So, tha iad a' dèanamh deuchainn air sin, so bidh e inntinneach faicinn dè thachras, 's e Maui a tha a' dèanamh sin. Lìonaraich, no lìonanaich, filamentous green alga, no lìrean cuideachd. Martin Marston, lìonaraich is applied to the forehead and temples to procure sleep. It is likewise applied to the crown of the head and temples for removing the migraine and also to heal the skin after a blister plaster of a plant that burned the skin. So, bha seo feumail cuideachd, lìonaraich, ged nach biodh daoine ga ithe mar as trice co-dhiù. Agus ged a tha cuid ag ràdh gun robh, agus ann an Ratharsair, fhuair mi a-mach bho Fhearchair MacGillFhinnein, Ratharsair gun robh daoine ga chleachdadh airson poitean a sgòradh, airson a ghlanadh. Marl, coral, feamainn dhearg choralach, 's e marl a tha a' tighinn gu tìr ann an àiteachan mar na tràighean coralach, faisg air Dùn Bheagain, tha e gu math ainmeil agus aig amannan chì sibh, dìreach coltach ri àiteachan tropaigeach, làrach an t-samhraidh, na tràighean seo, tha e gu math làn dhe na stuthan seo. Ach bidh daoine ag ràdh coral, ach chan e coral, tha coral gu ceart, 's e ainmhidh a th' ann, ach 's e lus a tha seo, coralline alga. Agus the coralline sands of Ulva, ann an ceann a deas an eilein, tha tràighean ann. Such has been the demand for the shell sand by strangers and by individuals in Mull, Morvern and some parts of Lorne that four small vessels belonging to Ulva are almost constantly employed in the summer and harvest months, carrying the sand to these and other places. My tenants receive it free, oh, sin snog, but strangers pay for it at the rate of 1 shilling per ton. Yeah, iongantach gu bheil e ann fhathast, ach tha. Agus seo aig Martin Marston. There's abundance, as an Eilean Sgitheanach. There's abundance of white and red coral growing on the south and west coast of this isle. It grows on the rocks and is frequently interwoven with the roots of the alga. The red seems to be a good fresh colour when first taken out of the sea. So it is a coralline alga. But in a few hours after, it becomes pale. Some of the natives take a quantity of the red coral, adding the yolk of an egg roasted to it for the diarrhoea. Both the red and white coral here is not above 5 inches long and about the bigness of a goose quill. Agus tha, leis na stuaghan, bhith cobhair air, tha sin a-mach aig a' cheann thall mar ghainmheach, uabhasach brèagha. So sin marl. Agus a rèir choltais, bha daibhrean a' toirt sùil timcheall an Eilein Sgitheanaich agus lorg iad tòrr iomairean marl timcheall cladach an Eilein Sgitheanaich, dìreach pìos beag a-mach gu muir. Mìolarach, eelgrass, mìolarach. Bha mi a' bruidhinn ri feadhainn òga turas agus bha caileag an seo, is thuirt mi ris a' chaileag. Now you can recognise the eelgrass because it's like cassette tape. Agus thug i sùil orm, thuirt i, "Excuse me, what's a cassette tape?" So, bha mi a' sealltainn m' aois, tha mi cinnteach. Ach sin mìorbhaileach agus nuair a tha e tioram, tha e coltach, ma dh'fhaodas e, tha cuimhneachadh cassette tape. Eelgrass, yeah, air a chleachdadh gu mòr anns an t-seann aimsir, sin mar a tha coimhead nuair a tha reòthart ann agus an làn fada a-mach, chan ann tric a chì sibh mar seo e. Agus 's e lus flùranach a th' ann. Agus an àite mìorbhaileach 's e mèinnearach a th' aig Ailig MacAmhlaigh air. Ach bha na seann daoine ga chleachdadh ann an leapannan, airson tèathraichean a dhèanamh, bha e air a chleachdadh anns an Antarctic, is mar airson na taighean a bha an luchd rannsachaidh anns an Antarctic a' togail airson an cumail blàth mar insulation, is mar sin. Agus na freumhaichean, bhiodh feadhainn òga an àiteachan mar na Hearadh, bhiodh iad ag ithe an sùgh a-mach às na freumhaichean. Mìorgan, Badderlocks, Dabberlocks, tha cnàmhan am meadhan seo, agus 's iad na pìosan aig a' bhonn as blasta a th' ann, an duilleach no earball sàile, ach tha am pìos a bh' ann an cnàmh, the midribs, bhiodh daoine ag ithe sin cuideachd nuair a bha iad air a' chladach. Agus tha seo air a chleachdadh ann an Japan, mar eisimpleir, high in vitamin C and calcium, agus tha daoine air a bhith a' dèanamh deuchainnean air seo, airson faighinn a-mach am biodh e freagarrach airson fàs gu mar aquaculture. Propach, no ann an taobh an iar Leòdhais praplach, the bladder wrack, tha sin car coltach leis an fheamainn bhuilgeanach agus bidh cuid a' gabhail feamainn bhuilgeanach air. Tha diofar ann eadar na dhà, nuair nach eil e cho fasgach, bidh am propach a' fàs ann, far a bheil e gu math fasgach, gheibh sibh an fheamainn bhuilgeanach, tha iad car na farpais le chèile. Agus if any contract a cough, an Jura, they use brochan only to remove it. If after a fever one chance to be taken ill of a stitch, they take a quantity of lady wrack and half as much of red fog and boil them in water. The patients sit upon the vessel and receive the fume, which by experience they find effectual against this distemper. Fevers and the diarrhoeas are found here only when the air is foggy and warm in winter or summer. Bladder wrack and oatmeal stuffing, stuffing. Iongantach. Cha shaoileadh tu gum biodh an lus seo math airson ithe, ach bha iad a' dèanamh tì dheth anns an t-seann aimsir a rèir choltais, bladder wrack tea, agus 's e, bha e math, bha daoine ga òl airson nuair a bha iad ag iarraidh cuideam a chall, agus 's dòcha gur e a th' ann gu bheil iodine aig ìre àrd anns an lus, iodine a' cuideachadh anns a' bhodhaig airson gnothaichean a dhèanamh nas luaithe mar a bha na metabolism, increasing the metabolism, agus bidh daoine a' call cuideam air sàilleabh sin. Raineach-mhara, sea oak, chan aithne dhomh cleachdadh sam bith, an t-ainm bha Cameron, raineach-mhara, so sea bracken ann an Gàidhlig. Sgreach, sea furbelows, sin an lus as motha a th' ann den t-seòrsa seo anns an taobh an iar na Roinn Eòrpa, cha chreid mi gu bheil e gu feum sam bith, is e gu math righin, sgreach. Seo pìos de sgreach, mar as trice 's e sin a chì sibh tighinn gu tìr, dìreach pìosan dheth. Slaodach, toothed wrack, serrated wrack. Bha daoine a' cleachdadh seo air an talamh, rud bha iad a' dèanamh, bha iad ga ghearradh air a' chladach, a' cur ròp timcheall air nuair a bha bùrn-tràigh ann, agus leis an làn, bhiodh sin ag èirigh, bhiodh an ròp ag èirigh, floating rope, agus bhiodh iad ga thoirt a-steach gu tìr mar sin. Agus 's e maois a bha sin no ràth feamainn. Agus tha daoine a' dèanamh dheth gu bheil slaodach a' tighinn bhon a bhith a' slaodadh seo a-steach gu tìr. Seo an lus, an fheamainn as fheàrr airson a bhith a' tòrradh na talmhainn. Slocan. Uill, slocan, chan urrainn dhuinn ach a bhith ag ionndrainn rudeigin mu dheidhinn slocan, tha e cho cudromach ann an eachdraidh nan Gàidheal. Bha seo a' cumail daoine beò ri linn nam fuadaichean nuair a bha iad air an cur a-mach às na dachannan aca is nach robh càil aca ach bhith a' fuireach air a' chladach airson greis, slocan, bha iad gan cumail beò. Sin mar a tha coimhead, chan eil, is dòcha coimhead cho tarraingeach sin, ach tha e fìor mhath dhut. Agus tha e car coltach ri an dòigh ri glasag, ach bidh daoine a' dèanamh seòrsa stew dheth. The inhabitants of the Western Isles gather it in the month of March, eat it with pepper, vinegar and butter. Slaik, uaireannan 's e slaik a th' ann. Natives eat it boiled and it dissolves into oil. They say that if a little butter be added to it, one might live for many years on this alone, without bread or any other food, and at the same time undergo any laborious exercise. Is mar sin air adhart. So tha protein ann, tha iarann ann, tha iodine, diofar bheothamain ann cuideachd. Agus tha na Cuimrich a' cleachdadh seo mar gu labhair air, bara labhair no aran slocain, agus gu h-àraidh ann an ceann a deas na Cuimrigh, tha iad gu math measail air slocan. Agus tha e blasta gu leòr. Staff no liaghag, diofar ainmean air seo, slat-mhara cuideachd, sea tangle no oarweed, liaghag, tha aig muinntir na Comraich air seo, uaireannan 's e staff, an staff, daoine a' bruidhinn mu na, dìreach an gas air rud fhèin. Weed was often dried for use as a horsewhip, hence the term a staffag, training. Seo an liaghag agus tha rann ann mun liaghag, 's cha mhòr nach eil mi aig an deireadh a-nis, a chàirdean. A liaghag bhog bhinn, bheir an t-ìm à Èirinn, a liaghag bhog bhàn, bheir an càis à Alba, a liaghag bhinn bhuidhe, bheir an t-ìm à Goba Gobha, blas a' ghuail air cuid a ghabha, blas na meala air mo chuid fhìn. Agus tuigidh sibh mar sin nuair a bha daoine a' reic agus a' cur càis agus ìm a-null gu àiteachan eile, bhiodh iad a' cleachdadh seo airson a phasgadh. Fàgaidh mi sin. Poll an Staif, faisg air Ùig san Eilean Sgitheanach, àite far an robh a' faighinn sin. Agus tha mi airson dìreach airson crìoch a chur air gnothaichean ma-thà, le bhith dìreach a' bruidhinn mu dheidhinn na làrach-lìn Tobar an Dualchais, oir tha e stuth uabhasach fhèin math, mar a thuigeas sibh uile, tha mi cinnteach, a' buntainn ri dualchas nan Gàidheal. Agus seo an dreach ùr a th' air an làraich, dìreach o chionn ghoirid, mar a bha staff air a chleachdadh airson sùist a dhèanamh, sùist, rud leis am biodh iad a' bualadh arbhar. So bha iad a' cleachdadh staff airson sin, a chionn 's ann an cuid de dh'àiteachan cha robh craobhan ann, cha robh geugan ann rim faighinn bho choille no dad. Seo sgeulachd eile, sgeulachd mu thè a ghoid toradh a' bhainne ann an staff, seòrsa co-cheangailte ri rudan os-nàdarrach, aig Nan NicFhionghain, Nan Eachainn Fhionnlaigh ann am Bhatarsaigh. Geamachan san sgoil, agus seo, 's iomadh geama bu trice a bhiodh iad a' cluich nuair a bha fiosrachadh san sgoil, fiosrachadh san sgoil, chleachdadh staff mar chaman. So, a' bruidhinn mu dheidhinn sin, bhiodh cleachdadh staff airson iomain, no camanachd a chluich anns na h-eileanan. Agus seo pìos, cuiridh mi crìoch air gnothaichean leis seo. Prògram Choinnich, chaidh a dhèanamh o chionn grunn bhliadhnaichean a-nis, tha e uabhasach fhèin inntinneach, boireannach Nan NicLeòid à Leòdhas a' bruidhinn mu dheidhinn cleachdadh na feamainn, agus a' feuchainn ri feamainn a reic do Choinneach Mòr, mar a tha mise air a bhith a' feuchainn ri feamainn a reic dhuibh fhèin a-nochd. Ach co-dhiù, ceud mìle taing airson èisteachd rium agus tha mi a' tighinn a-mach à seo a-nis is toilichte.